Te onora zodi honór dóilla gorí nurani kaida uwá zodi fúni faijjón hoilé, zomai faijjón hoilé, onottú Kuran foitté asan torika ói zaibo. Ei vidiyo ibá uçíbo de, zibá niki Rohingya zuban, Kuran, hádis YouTube channel híbar mazé vidiyo ibá upload óibo. Kiyólla? Ei topic loiyóre hoiddé tolla. En en maiyafuain asé, madarasa no dekíyore gór goilló de endilla maiyafuain asé. Hítaralla bicí háñçibo. Ar zin zin morotfuain ókkol asé, madarasat zaile mottor fuainde gutáibo, fuainde córom dibo, gura gura fuainde. Hítara de asé ki goríbo? Córom dibo. Ítaralla bicí zoruri. Nurani kaida ibá onora zentú faro héntu channel ibáre ki goró onora? Góre góre foóñsai do. Hom az hom zodi subscribe no goilleyó, like, share no goille, like no goilleyó, hom az hom góre góre, góre góre foóñsai do onora. Vidiyo re zendilla gorí link foóñsai faro, download gorí foóñsai faro, zendilla gorí save gorí rakí faro. Lekin ammotto faibolla ekkán zuhar gorá foribó de ki subscribe gorí raká foribó. Na dec, na tor, na gór. Foror háñci háñci, háñci háñci, zuri, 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 añárar zindigi zargói. Añárattú uçédde nosol hínoré yó añára ekká sóiyi goríya na. Hotá yían hoitó saidde añí. Buijjó né? Etolla endilla sóiyi mouka ar no faiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar báiyain bóinain keén asó? Onora gom asó buli acá ummid gorí, alhamdulillah. Allah ye onorar dua borkot añárare gom raikké, mashallah. Allah taalar beci beci cukuriya. Yar baade asé onorar beci beci cukuriya. Jazakumullah khair. Toi añí onorar bái Muhammad Faruk. Toi bout dinor onorar muntu aiyóre hotábattá hoó no za. Toi kissú kissú personally ham loiyóre de asé onorar muntu aá no za. Toi yíanolla buli onora de asé onekkán guccá bazar no óibo. Hámica onorar muntu, kemerar muntu aiyóre onoralla kissú hotábattá hoói. Ar kissú de asé beci zoruri hotá tákile héndilla zoruri hotá ókkol hoói. Toi hodún hodún de asé insánor de asé hálot hísab mozin buzí faille de asé, buzí faille, yíanor mazé de asé nizolla de asé beci ekkán dhoóñr ekkán behétorin faida. Toi hoddinot de asé kissú hotábattá hoiyúm buliyóre de asé beci zoruri hotá. Toi hoiyúm buli de asé beci acá ummid goijjílam, tarfore cómoi no fai. Toi ekká bezi bezi mikká yíanolla buli de asé hotábattá hoi no fari. Toi ehón onorá yó báfi soó, añára yó de asé beci báfa sinta goijjí, duniyar mazé ekkán ciz beci zoruri, elóm. Elóm hoóde yían de asé hár uggúa insánolla beci zoruri. Kiyólla elóm táile insán uggúaye ar uggúa insánoré ki gorí fare de, sini fare de. Ar noóile elóm no táile honíkiyóre honíkiye ki gorí no fare, sini no fare. Toi hétefare añárar Islam dinor bútore añárattú ki zoruri beci elómor bútore? Añárattú duniyabi yó laibo, añárattú de asé ahérator gín ó laibo. Lekin añára tuwajju di dekí ahérator gínolla buli bec bec. Kiyólla? Hámaka ahérator gín fora foribó. Kiyólla añára Islam dinor bútore así de tolla. Yíanolla buli añárattú ki gora foribó? Ahérator elóm hámaka laibo, buijjó né? Ahérator elóm ín duniyar mazé yó házot aibó, moronor baade yó házot aibó elóm ín. Toi onora dekór, elóm no táile mainúc uggúa biyakulat fori zagói. Elóm no táile. Kiyólla? Híbaye ki hoibó, ki óibo hon lager, ki gorí faribó hon lager, iínor mazé híbar demakor mazé biyakula mikká ói zagói. Kiyólla? Homi ki? Elóm nai de yíanolla buli. Elóm nai de yíanottú mukór alfaz, ziyán niki zuban asé, yíanoré behazor neelai faribó. Oinno gair Islamor kanun zendilla asé, gair Islamor torika zendilla asé, endilla neeli zaibo. Gair koumor ziín niki zubani alfaz asé, ín de asé, íbar bútore neeli zaibo. Zodi Islami zodi hákikot buzí faijjé de óile, foijjé de óile, manúic íbaye honódin gair koumor hín de asé, bilkúl no loibo. Kiyólla? Íbattú elóm eçé zoimme, eçé bútore zoimme de tolla. Buijjó né ze? Toi, alhamdulillah, aññí to onorá de añár nam hoói félaiyi, añár nam óilde Muhammod Faruk. Añára bicí cóñço cóñço tákite añárár baf de asé duniyattú giyé. Tarfore Allar hókum, Allah taala de asé hóyator dur diyé hísaforé, añára bicí cóñço cóñço tákite de asé añár baf intekal ói giyé. Toi yíanolla buli de asé añárár bafe hodin hodin de asé duniyar edde ahérator hotá loiyóre bicí bicí de asé toblik loiyóre endilla gorí fori táito. Toi añára de asé bicí bicí wada goráiye, mani ki, honó uggúa maincór, honó uggúa insánor zodi bálai gorí no farór en hoilé, buraiyó bilkúl no goríba en hoilé. Zodi bálaiyó zodi gorí no farór en hoilé, buraiyó no goríba. Yían fottí kodome kodome, fottí háñe háñe, yían añárattú monot táke. Toi arekkán hotá, e video ibá añár channel ot no uçíbo, e video ibá uçíbo de, zibá niki Rohingya zuban, Kuran, Hadis YouTube channel híbar mazé video ibá upload óibo. Kiyólla? E topic loiyóre hoiddé tolla. Toi eçé bútore de asé, kiyólla buli hoilé, añára de asé bicí gura gura tákite añárár baf intekal ói giyé hísaforé, Allar mazé loi giyé. Toi yíanolla buli añárattú tura gura elóm komzur accíl. Toi añárár bafe de asé wada goráiye, añárár uggúa cóñço bái. Toi híbar de asé fonná foron. Tarfore ela fonná to foráiyi, foranor baade de asé añáttu ekkán ummid asé de ki, añí hoiddé añárár koumor uore mehénnot goríbolla, añárár koumor modarasar mazé zaiyóre fonná foráibolla. Te ela dec báñgi giyói, manúic bekkún der bidor ói giyói, añára yó de asé eçé agi giyói. Toi aññí yó de asé social media mazé 2013 ttu lóti onorár muúntu ham gorídde dahá zar. Toi onorár dua borhot eriya, zettáran faijjí eriya, añár himmot loi, añár bol loi, onorár dua loiyóre zettáran faijjí eriya. Toi yíanor mazé hás gorí de asé, Allah taalar bicí bicí cúkuriya. Allaye de asé dur mazé añáre foóñsaiye, jani salame basai rakíyore, onorár dua borhote. Toi onorá de asé taid diyó, onorá de asé support goijjó, yíanolla buli. Toi ela de asé bái ibá cóñço waz ibá niki Háfez Moulana Muhammod Yaser, Háfez Moulana Muhammod Yaser zibá asé añárar cóñço bái. Toi ibá loiyóre de asé aññí góror gunor loiyóre mocuwara goríyore, ehón añáttu mon accíl de añárar koumor fuaindóre elóm foráibolla ekkán arzu tamanna accíl. Te ehón íbayó forádde eriyar hodún fuaindóre. Eriyar fuaindóre zehón forár, toi añárar koumor fuaindóre forón accíl de héçe. Óde musolman, eriya musolman. Zendilla añárar Rohingya fuaindóre forón accíl de héçe, ekkán hók bone. Te ela zehón zar zar boitta tete dure dure ói giyói, ei hísaforé añára ekkán decide goijjí de ki, uggúa channel kúli. Uggúa channel kúli Rohingyar zuban loiyóre, Kuran edde hádis loiyóre ki gorón? Fonná foron. Toi foila cúruttu lóti nurani kaida cúru óibo. Auzubillah, bismillah lóti cúru goríyore nurani kaida alif ba tattú lóti cúru. Tarfore nurani kaida íba furu saf foráibo. Furu saf foranor baade, yá baade de asé surot foráibo. Ziyán, zibá niki Ambafarar mazé 10wa sura asé, e 10wa foráibo. Tarfore e 10wa foráiyore de asé Kuranor mazé ziín niki barik barik ayat ókkol asé, barik barik sura ókkol asé, héttu de asé onoráre buzáibo. Ar de asé sóiyi Muslim Shorif, Buhári Shorif, Allar nobir sóiyi sóiyi hádis ókkolottu endilla goríyore tokrir goríbo, endilla gorí boyan ókkol goríbo. Toi ei hísafor óile ín bekkún añára zubanor uore goríbo diya. Ei hísafor óile añára zubani goillé añárar koume buzí faribó. Toi ehón añárar koum de asé ki óigiyoi? Zattú elóm nái, taré nosinen foribó. Zendilla niki baf sára maa sára fuain dónnan. Baf no tákile fuain ínor kodor no táke. Maa táke de góror mazé, baf tákito de baáre, baforé sine de na maincé, maaré ki sine niya? Maa te górot táke de na. Toi ela baforé sine, baf zodi nái hoilé, mata nái hoilé, kintu dóra zodi yián zodi no tákile insán ibáre sini farer niya. Etolla añárar koumor hálot endilla óigiyoi. Dec nái, gór nái, tor nái, woton nái, mata nái, etolla añárar koumoré honikka no sine, ze zentú fai íntú húri mari ceththa gorí fela diye. Buijjó né ze? Toi yiánolla buli añárattú sobse behétor nurani elóm, Kurani elóm, ar Allar nobir sóiyi sóiyi hádis ókkol. Toi ín añárattú fúnon, fúni baade imanoré mozbut banon. Yá añárar iman mozbut. Añárattú zodi ek dile zodi sóiyi gán goittó mone hoilé, ar tin dile sóiyi gán goittó mone no hoó. Kiyólla goittó mone no hoó de honné? Añárar dil mon duwa sala, duwa sala mikká óigiyoi. Añárar dil mon zehón duwa sala óigiyoi, añárattú sóiyi gán bilkúl fúinto mone no hoó. Ek lombor, ze honó uggwá maincóttu elóm tákile manúic ibáre sini fare. Toi yián eggúa zibá niki mocuwara báfa sinta goijjí, ibá de asé Allah, Allar Rasulore duniyabi yó faida ófan, ahérator mazé yó faida ófan. Kiyólla bazi ókkole elóm fori baade yamma zomaille honó has no. Elóm ínoré bara foribó, elóm ínoré supply gora foribó. Toi yiánolla ar honó zu no dekír, eçé Ruáingga madarasar mazé hoçé zaibo. Toi yiánolla buli ki goijjí de, channel ibá kúla giyé de, onorá channel ibá hár uggwá maincé, hár ekkán góror mazé cúndor gorí subscribe gorí rakó. Kiyólla? Nurani kaida hoóde ibá óilde foóila cúrur fonná. Nurani kaida ibá zodi, onorá zodi siyara ibá zodi cúndor gorí zodi fori faijjó hoilé, onor Kuran gollot no óibo, onor Kuran Córif fora gollot no óibo. Kiyólla onor Kuran Córif fora gollot no óibo de? One kaida foijjó sóiyi torika gorí gorí. Sóiyi torika gorí gorí one kaida foijjó de tolla buli honódin ki no óibo? Onor Kuran honódin, Kuran fora, Kuran Córif fora gollot no óibo. Buijjó né? Yára, macállah, intú hoór, intú fori zargói. Maána bodoli zargói. Maána zehón bodoli giyói hoilé, íba ki ói zaibói? Guná. Zeén ki, aññí tuáñre dóri ainto hoói, tuñí baní ainno, ham óiye né? Aññí tuáñre ainto hoói de uggúa luça, tuñí ainno de tor gora uggúa, ham óibo né? Aññí tuáñre hoói de ekkená gorí yián ekká fusí eran, tuñí báñgi sóri ebbe gorí dala musa gorí ainno. Toi, kene gumon laga? Etolla, ziín niki eçé añára uggúa playlist banaiyí. Playlist zibá banaiyí, ibár mazé Nurani Kaida híba guñça tákibo. Ar zibá niki ekkán video ziyán niki ya accíya, ya onorá ziyán niki video faiyé, yián óilde 10cúa súrar bútore age fañscúa súra forai. Kiyólla añárattú súra zodi sóiyi no óile añárar nomás no óibo. Añára zodi súrot no zanilé óile añárar nomás no óibo. Keéngorí nomás forim, Allaye añárar nomás keéngorí kobul goríbo? Añáráre hoiyé keéngorí, añára gorír keéngorí, añára forír keéngorí, iín añárattú ki gorá foribó? Añárattú yián hámaká diyan gorá foribó. Ek lombor hotá óilde yián. Añárattú age nomás. Nomás zodi zar bútore zodi thík gorí zodi zoma gorí faijjó óile, thík gorí zodi forí faijjó óile, honó ducmon ki gorí no faribó onoré? Amna samna gorí no faribó, honó ducmone fari gorí no faribó. Kiyólla, nomásor mazé héttur hakikot asé de tolla. Nomás foron ki? Allar loi hotá hoón. Añára zendilla niki ofis adalotor mazé zaile mottor añára engori hát bukot diyóre hotá hoói, engori fissá hát diyóre hotá hoói. Eçé honó mati fari né? Josor loi zodi, ukilor loi zodi, endilla zodi hotá hoódde óile, hotá hoóidde óile, Toi oinno uggúa bairor maincór lói mati fari né? Matilé keén goríba? Ehón garit dóri nela no dibo? Toi yá yó añára zodi nomásor mazé tíaiyí hoilé, foóila sáator mazé nomásot tíaiyí de, eén niyot gorá foribó, eén niyot gorá foribó. Fakka niyot, ekin, diyan, sóiyi goríyore niyot gorá foribó ki, añí Allar lói hotá hoidde, taalukat óiye de. Endilla buzá foribó. Kiyólla, endilla zodi no buzé de óile, añár nomás ki ói zaiboi? Añár nomás hoçé zaiboi hoi faro né? Añár nomás zaiboi de bazarot. Añár nomás zaiboi de hoçé golfo gorídde héçe. Añár nomás zaiboi de hoçé duanot. Hoçé ham goijjílam, hattú thiañ failam, hattú hone hísab goijjíl, hodún hodún faiyé, añár nomás héçe zaiboi. Etolla iín bekkún gúrai gúrai sailé imanor komzuri. Ar buijjó né ze? Ere kol uggúa aiccé niya, añí ekkán gorí haçi dile. Toi ekká zoruri kol aiccíl, saborore ekká gorí hotá hoóiyo, maf goijjó. Toi hotá hoitó saidde yián, añár zodi kiraat sóiyi óidde óile, añár fara sóiyi óidde óile, añár alfaz sóiyi óidde óile, toi baade añár nomásor kobuliyator nicáni hoóde yián dahá zaibo. Kiyólla dahá zaibo de, nomás foille manúic uggúa onoggúa ki ói zagói. Leçer feçer accíl de ottór mazé íbar hondilla laito. Íbar hondilla laito mani íba honódin nomás uddá no foré bolla, gá uddá no dúa bolla. Eén hoiyóre íba maincóttu uggúa yar dilla mikká uggúa cók goli zaito. Toi zehón nomás fora cúru goríbo, manúic íba onoggúa cehera nurani cehera haçi zaibo. Te etolla hoóide nomás sóibar somot ki zoruri, keraat foribar somot keéngorí fora foribó, iín bekkún sóiyi torika onorar zehénor mazé, onorar dil demakor mazé aibólla buli, ehón onora ziín niki dhoóñr manúic asó, maiyafuain, morotfuain, eén eén maiyafuain asé, modarasa no dekíyore gór goilló de endilla maiyafuain asé. Hítaralla bicí háñçibo. Ar ziín ziín morotfuain ókkol asé, modarasat zailé mottor fuainde gutáibo, fuainde córom dibo, gura gura fuainde. Hítara de asé ki goríbo? Córom dibo. Ítaralla bicí zoruri. Nurani kaida ibá onora zentú faro héntu channel ibáre ki goró onora? Góre góre foóñsai do. Hom az hom zodi subscribe no goilleyó, like, share no goille, like no goilleyó, hom az hom góre góre, góre góre foóñsai do onora. Video re zendilla gorí link foóñsai faro, download gorí foóñsai faro, zendilla gorí save gorí rakí faro. Lekin ammottú faibolla ekkán zuhar gorá foribó de ki subscribe gorí raká foribó. Duniyabi lalot no gorí añára. Kiyólla hoónni? Duniyabi lalot no gorí de. Duniyabi zodi lalot goittám, bout kessú gorí faittám. Kiyólla? Añár dóil YouTuber, añár dóil YouTuber lakó tiañ hamadde asé. Buijjó né? Añár dóil YouTuber lakó tiañ hamadde asé. Añí kiyólla hamai no farir? Añí lalot íba no gorí. Kiyólla? Ín no táke. Ín no táke, hamaileyó de eddóilla, no hamaileyó eddóilla. Añí duniyabi lalot, cóorot, doulotor lalot íba no gorí. Añár hotá óilde, añár muúntu zodi honó uggúa manúic, honó uggúa insán zodi búke morer hoilé, añáttu híballa dorot foida ó de, fet fure de híballa. Ya Bangladecór mazé ki hálot soler dekó né, Bormar mazé ki hálot soler dekó né, añárar Arkanor mazé ki hálot soler dekó né, eé? So, óre Bormar mazé hondilla soler, Arkanor mazé hondilla soler, Bangladecór refugee camp or mazé hondilla soler. Onora bekkún try gorí sai faribá. Sek gorí, sek gorí sai faribá. Ín ki homi ódde? Añárar bútore ki homi óiye de? Añárar bútore noforote kiyólla fori giyói? Añárar bútore noforote kiyólla zomi giyói? Añárar bútore nattefaki kiyólla zomi giyói? Añárar bútore sulluk kiyólla nai? Unity hoó de yián kiyólla nai? Ettefak kiyólla nai? Ettehad kiyólla nai? Kiyólla nai de yián? Foila hoiyí fán, zar bútore ki nai? Elóm nai, ítar bútore kissú nai. Zattú niki ki nai? Zendilla niki maa baf no táile fuain inor zindigi hondilla óibo, life hondilla óibo, inor solafittor hondilla óibo, añárar hondilla óibo. Baf sára fuain, maa sára fuain. Tate só na, na dec, na tor, na gór. Foror háñce háñce, háñce háñce, zuri, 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 añárar zindigi zargói. Añárattú uçódde no sole hínoré añára ekká sóiyi goríya na. Hotá yían hoitó saidde añí. Buijjó né? Étalla endilla sóiyi mouka ar no faiba. Onorá nas gan soódde héçe adá gónta, 1 gónta, 2 gónta cómogin haçái feló. TikTok soóde héçe yó cómo hái feló. Endilla short video sá mazé yó hondilla cómo há zagói. Étalla 20 minit, 20 minit onorá thaim do. 20 minit, adá gónta thaim di no faribá. Neçi neçiyóre, cúndor goríyore, mobail, tarfor manúic zodi uzor mikká lagilé headphone do. Headphone asé de headphone do. Ar dase headphone no failé endilla cóñço cóñço abas diyóre fúno, hanor gura lagai di diyóre. Fúni, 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 ibáre ki hoiyé, ibáttu ki neeler, ibáttu ki neeler, honnántu neeler, honnántu no neeler, intú neeler né, intú neeler né, abas. Te onorá zodi honór dhoilla gorí nurani kaida uwá zodi fúni faijjó hoilé, zomai faijjó hoilé, onottú Kuran foitté asan torika ói zaibo. Bazi ókkol duniyabi lalos ekká ar no goijjó na, doulotor lalos ar no goijjó, cóhrotor lalos ar no goijjó. Allar diya beci boro diya, duniya ennan eddin ne eddin hótom ói zaiboi. Ki loi zaiyum de añára? Añára ki loi zaiyum de? Buijjó né ze? Acá gorí onorá channel ibáre beci beci support goríba. Toi incállah onorár fuaindóre dase kamiyab banaibálla kucíc goríba. One yó kamiyab bonibálla kucíc goríba, onorár fuaindóre yó kamiyab banaibálla kucíc goríba. Toi Allaye dase zibáye kucíc goré, Allaye kucícor fol ennan hámaká de. Ki Allah, Allaye sur goré de ítara hána no hábar niki, dhahaiti goré de ítara hána no hábar niki, hábar, lekin ekkán dóra asé. Jayez, najayez, halal, haram. Buijjó né ze? Haram háibo, haramot zaibo. Halal háibo, halale táki zaibo. Suri goríbo 10 din, 10 dinor matát eddin dóra hái zaibo. Dhahaiti goríbo, hodin goríbo, gúri gari óde óde zolil óiyore, théngor gura taire foribo. Óte no dehón né, onorár muúntu. Etolla hoidde hotá beci hoilé lamba ói zaibo ni. Toi cúkuriya, jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí onorár bái Muhammad Faruk. Toi zibá niki añárar channel uggwá zibá niki hoira, Rohingya Zuban Kuran Hadis, zibá niki YouTube channel asé, onorá híbar de asé ki goríba? Subscribe gorí rakíba, toi ar like goríba, share goríba, hár zon foti foti foóñsai diba. Aijjó 10-12 wan video dhailí de, 10-12 wan video dhailí de, onorá de asé beci beci support goródde dehá zar, mashallah, aró de asé onorá ki goríba, support goríba. Buijjó né ze? Cúkuriya, jazakumullah.